La porte de l'église s'ouvrit avec un grincement sinistre. Et un homme trempé par la pluie fit irruption, tenant à la main une liasse de papier froissé. « Je suis vivant » hurla-t-il. Sa voix résonnant comme un coup de tonnerre dans le silence funèbre. Les regards se figèrent. Les larmes se tarirent instantanément. Tandis que le cercueil vide trônait au centre. Symbole d'une trahison familiale impitoyable. Kevin se tenait là, au milieu de l'allée centrale de l'église Saint-Germain-des-Prés à Paris. Son cœur battant la chamade. Il avait 28 ans. Les cheveux noirs en bataille. Les yeux verts étincelants de rage et de douleur. Sa famille. Cette lignée bourgeoise conservatrice originaire de Provence l'avait déclaré mort. Mort. Parce qu'il aimait les hommes. Parce qu'il avait osé avouer son amour pour Benjamin. Cet artiste américain rencontré lors d'un échange universitaire à New York. La nouvelle avait éclaté comme une bombe il y a 6 mois. Lors d'un dîner familial tendu. Son père, un avocat renommé, avait blêmi. Sa mère avait fondu en larmes. Et son frère aîné avait claqué la porte. « Tu n'es plus des nôtres » avait déclaré son père d'une voix glaciale. Et puis, le silence. Des semaines de silence. Jusqu'à ce qu'il apprenne par un ami commun que sa famille organisait ses funérailles. Un accident de voiture fictif. Une disparition orchestrée pour effacer la honte. Kevin avait fui Paris après la rupture familiale, trouvant refuge chez Benjamin à Brooklyn. Benjamin, avec ses boucles blondes et son sourire contagieux, était devenu son ancre dans la tempête. Ils s'étaient rencontrés lors d'une exposition d'art contemporain à Manhattan. Kevin, étudiant en littérature française, avait été captivé par les toiles abstraites de Benjamin. Des explosions de couleurs évoquant la liberté et la passion. Une conversation anodine sur Baudelaire avait mené à un café. Puis à un baiser volé sous les lumières de Times Square. Leur relation était un tourbillon, des promenades main dans la main le long de l'Hudson. Des nuits passionnées dans un loft exigu. Des rêves d'un avenir ensemble. Mais la France appelait Kevin. Et avec elle, le poids des traditions. De retour à Paris, il avait tenté de réconcilier avec sa famille. En vain. Les appels restaient sans réponse. Les lettres retournaient. Puis, l'annonce funèbre dans le Figaro, Kevin Moreau. Tragiquement décédé dans un accident de la route. Il avait ri jaune en lisant cela. Assis dans un café de Montmartre. Un espresso à la main. Mais le rire s'était mué en sanglots. Comment pouvait-il? Sa mère? Qui l'avait bercé enfant, son père? Qui lui avait enseigné la justice, son frère? Avec qui il avait partagé des secrets d'adolescence? La trahison le rongeait comme un acide. Benjamin avait insisté pour l'accompagner. Tu n'es pas seul dans ça, avait-il murmuré lors du vol transatlantique? Sa main serrant celle de Kevin. Ils avaient atterri à Charles de Gaulle sous une pluie battante. Symbole parfait de l'humeur de Kevin. Ensemble, ils avaient rassemblé des preuves, certificats médicaux, passeports. Même un selfie daté avec la tour Eiffel en fond. On va leur montrer que l'amour n'est pas une mort, avait dit Benjamin. Ses yeux bleus emplis de détermination. Maintenant. Dans l'église. Le prêtre interrompit son homélie. Bouche bée. La famille de Kevin était au premier rang, sa mère. Voilée de noir. Les yeux rougis, son père. Raide comme un piquet, son frère. Évitant son regard. Des amis? Des cousins.
Des voisins ou une centaine de personnes venues pleurer un fantôme. Kevin avança. Ses pas résonnant sur le marbre froid. Regardez-moi. Je ne suis pas mort. Vous m'avez tué sur papier parce que je suis gay? Parce que j'aime Benjamin? Il brandit les documents, les jetant aux pieds de son père. Un murmure s'éleva. Mélange de choc et de confusion. Sa mère se leva. Chancelante, tendant une main tremblante. Kevin. Mon Dieu. Mais son père la retint. Le visage dur. C'est une imposture. Notre fils est mort. Les mots frappèrent Kevin comme un poignard. Benjamin, resté en retrait près de la porte, s'avança, posant une main protectrice sur l'épaule de Kevin. Monsieur Moreau, votre fils est bien vivant. Et son amour pour moi n'est pas une raison pour le renier. La scène vira au chaos. Des flashs d'appareils photo des journalistes avaient été alertés anonymement par un ami de Kevin. Les réseaux sociaux s'enflammaient déjà, je suis vivant trending en France. Kevin sentit une vague d'émotions le submerger, rage. Tristesse. Mais aussi une pointe de libération. Pour la première fois. Il se sentait vivant. Vraiment vivant. Aux côtés de Benjamin. Les heures suivantes furent un tourbillon. La police fut appelée, confirmant l'identité de Kevin. Les funérailles furent annulées. Le cercueil vide renvoyé. La famille se retira dans leur hôtel, refusant tout commentaire. Kevin et Benjamin trouvèrent refuge dans un petit appartement Airbnb à Saint-Germain, où ils passèrent la nuit enlacés, parlant jusqu'à l'aube. Pourquoi ont-ils fait ça? Murmura Kevin, la tête sur la poitrine de Benjamin. Par peur. Par ignorance. Mais on va lutter, répondit Benjamin, embrassant son front. Le lendemain, les médias s'emparèrent de l'affaire. Interview. Débat sur les droits LGBT en France. Kevin devint un symbole malgré lui. Un porte-étendard de la résilience face à l'homophobie familiale. Benjamin, avec son accent américain charmant, ajoutait une touche romantique à l'histoire. Ensemble, ils affrontaient les caméras, main dans la main, racontant leur amour né sous les gratte-ciel de New York, épanoui malgré les océans. Mais au fond de Kevin, une faille s'ouvrait. La trahison de sa famille le hantait. Des flashbacks le assaillaient, les Noëls en Provence, les rires autour de la table, les secrets partagés avec son frère. Était-ce irrémédiable? Benjamin le sentait, et tentait de le réconforter avec des gestes tendres. Des dîners aux chandelles, des promenades le long de la Seine. Leur amour était un baume, profond et passionné, mêlant la sensualité des corps et la fusion des âmes. Pourtant, le conflit couvait. Son frère, Antoine, l'appela un soir. Kevin, il faut qu'on parle. Pas ici. Pas au téléphone. Ils se retrouvèrent dans un café discret du Marais, quartier gai de Paris. Antoine, les traits tirés. À voix, c'était l'idée de père. Il pensait que ça t'aiderait à y disparaître et à recommencer ailleurs. Mère était contre. Mais elle a cédé. Kevin bouillonnait. Et toi? Tu as laissé faire? Antoine baissa les yeux. J'avais peur. Peur pour la réputation familiale. Mais je regrette.
Cette révélation ouvrit une brèche. Kevin rentra auprès de Benjamin. Le cœur en tumulte. Peut-être qu'il y a de l'espoir, dit-il. Benjamin sourit. Mais une ombre passa dans ses yeux. Était-ce de la jalousie? Ou quelque chose de plus sombre? Les jours suivants furent un mélange de tourmente et de tendresse. Kevin et Benjamin arpentaient Paris comme des touristes amoureux. Fuyant les paparazzis. Ils se réfugiaient dans des musées obscurs. Comme le Louvre au crépuscule. Où ils admiraient la victoire de Samothrace. Symbole de triomphe sur l'adversité. Comme toi, murmurait Benjamin. Ses lèvres effleurant l'oreille de Kevin. Leur nuit était passionnée. Des étreintes où le corps de l'un se fondait dans l'autre. Effaçant temporairement les blessures. Mais la pression montait. Les associations LGBT contactaient Kevin pour des témoignages. Des conférences. Il accepta. Voyant là une opportunité de transformer sa douleur en force. Lors d'une manifestation place de la République, il prit la parole, « Ma famille m'a enterré vivant parce que j'aime un homme. Mais l'amour n'est pas une honte. C'est la haine qui tue. » La foule applaudit. Benjamin à ses côtés. Fier et protecteur. Pourtant, des fissures apparaissaient dans leur couple. Benjamin, habitué à la liberté new-yorkaise, se sentait étouffé par l'attention médiatique en France. « Je t'aime, Kevin. Mais c'est trop. Je veux juste nous deux. Pas le monde entier. » Kevin comprenait. Mais son combat personnel le consumait. Ils se disputaient pour des futilités, un appel manqué. Un regard prolongé sur un inconnu. Puis vint la trahison inattendue. Un soir, en fouillant le téléphone de Benjamin par jalousie irrationnelle, Kevin découvrit des messages. Des échanges avec un ex. Un artiste de Los Angeles. Je rentre bientôt. Paris me tue. Kevin est obsédé par sa famille. Les mots le transpercèrent. Benjamin. Son rock. Le trahissait en secret? Il confronta son amant. Les larmes aux yeux. C'est quoi ça? Tu me laisses tomber maintenant? Benjamin pâlit. Ce n'est pas ce que tu crois. J'étais frustré. C'est tout. Je t'aime, Kevin. Mais le doute s'installa. Leur amour, si profond, semblait fragilisé par les épreuves. Kevin passa la nuit seul, errant dans les rues de Paris, sous les lumières des Champs-Élysées. Il repensait à leur première rencontre, Benjamin, riant aux éclats devant une peinture de Pollock. Ses yeux pétillants. Comment en était-il arrivé là? Le lendemain. Une nouvelle bombe, sa mère l'appela. Viens à la maison. En Provence. Ton père veut parler. Kevin hésita. Mais Benjamin l'encouragea. Vas-y. Résous ça. Je t'attends ici. Le train pour Avignon fut un voyage introspectif. Les vignes défilaient. Évoquant des souvenirs d'enfance, cueillir des olives avec sa famille. Les rires sous le soleil provençal. À la villa familiale. L'accueil fut froid. Son père, assis dans le salon aux meubles anciens, leva les yeux. Assieds-toi. Sa mère servit du thé. Les mains tremblantes. Nous avons commis une erreur, admit le père. La voix brisée. La peur nous a aveuglés. Voir ton nom dans les journaux. Ça nous a ouvert les yeux. Kevin écouta.
Le cœur serré. Des excuses. Des regrets. Son frère Antoine ajouta, « Je suis désolé. J'aurais dû te défendre. » La réconciliation fut timide. Mais réelle. Ils parlèrent des heures. De l'homophobie enracinée dans leur éducation conservatrice. De la pression sociale en France. Kevin parla de Benjamin. De leur amour. À sa surprise. Sa mère sourit faiblement. Amène-le un jour. Nous voulons le connaître. De retour à Paris. Kevin trouva Benjamin emballant ses affaires. Qu'est-ce que tu fais? Benjamin se tourna. Les yeux rougis. Je pars. Je ne peux pas rivaliser avec ta famille. Ton combat. Tu mérites de guérir sans moi. Kevin sentit le monde s'effondrer. Non. Tu es ma vie. Ils s'étreignirent. Pleurant. Mais Benjamin partit pour l'aéroport. Seul. Kevin sombra. Des nuits d'insomnie. Des appels sans réponse. Il se jetait dans l'activisme. Donnant des conférences sur les droits LGBT. Inspirant des milliers. Mais le vide persistait. Un mois plus tard. Une lettre arriva, de Benjamin. Je t'aime toujours. Reviens à New York. On recommence. Kevin hésita. Sa famille se rapprochait, dîner. Appel régulier. Mais Benjamin était son âme sœur. Il prit l'avion. Le cœur en suspens. À JFK. Benjamin l'attendait. Bouquet en main. Pardon. J'ai eu peur. Ils s'embrassèrent. Sous les regards indifférents des voyageurs. Leur amour renaissant des cendres. Pourtant. Le bonheur fut éphémère. De retour en France pour une visite familiale. Kevin apprit une nouvelle choquante, son frère Antoine avait un secret. Lors d'un dîner. Antoine avoua, je suis gay aussi. C'est pour ça que j'ai laissé père te renier par lâcheté. Pour me protéger. La révélation stupéfia la famille. Le père. Encore une fois. Vacilla. Mais cette fois. Il serra son fils dans ses bras. Plus jamais de secret. Benjamin. Présent. Observa la scène avec émotion. Leur relation s'approfondit. Mêlant romance et soutien mutuel. Ils voyageaient entre Paris et New York. Vivant un amour transatlantique. Symbole de résilience. Mais le destin frappa. Lors d'une manifestation à Paris. Une échauffourée avec des opposants homophobes éclata. Benjamin fut poussé. Tombant mal. À l'hôpital. Les médecins annoncèrent, commotion cérébrale. Coma. Kevin veilla des nuits entières. Tenant sa main. Murmurant des promesses d'amour éternel. Les semaines devinrent un calvaire. Benjamin gisait immobile dans la chambre d'hôpital de la Pitié-Salpêtrière. Machine bipant comme un cœur artificiel. Kevin passait ses jours à son chevet. Lisant des poèmes de Rimbaud. Évoquant leurs souvenirs, les pique-niques à Central Park. Les baisers sous la pluie parisienne. Reviens-moi, implorait-il. Les larmes coulant sur les draps blancs. Sa famille le soutenait désormais. Sa mère apportait des fleurs. Son père des livres. Il s'en sortira, disait-il. Mais l'inquiétude rongeait Kevin. L'accident avait ravivé ses peurs, la perte. L'abandon.
Il repensait à la trahison initiale. À comment l'amour pouvait être si fragile. Puis, un miracle, Benjamin ouvrit les yeux. Kevin, murmura-t-il faiblement. La joie explosa. Les médecins confirmèrent une récupération complète. Durant la convalescence, leur lien se renforça. Benjamin alité confia, cet accident m'a fait réaliser, je ne peux pas vivre sans toi. Kevin ému répondit, moi non plus. Marions-nous. La proposition fut spontanée. Mais sincère. Ils planifièrent une cérémonie intime. À Paris. Sous le regard bienveillant de la famille de Kevin. Antoine, maintenant haut et fier, fut le témoin. La mère prépara un festin provençal. Le père prononça un discours émouvant, j'ai failli perdre un fils. Aujourd'hui, j'en gagne un deuxième. Benjamin. Avec son charme américain. Conquis tous. Le mariage eut lieu dans un jardin du Luxembourg. Sous un ciel azur. Kevin en smoking noir. Benjamin en gris clair. Échangèrent des vœux, dans la joie et la peine. Je t'aimerai toujours. Les invités applaudirent. Des pétales volèrent. Pour la première fois, Kevin se sentit complet. Aimé pour qui il était. Mais la vie n'était pas un conte de fées. Des tensions surgissaient, Benjamin voulait s'installer à New York. Kevin en France. Ma carrière est là-bas, argumentait Benjamin. Ma famille est ici, répliquait Kevin. Les disputes s'envenimaient. Écho de leur faiblesse passée. Puis, une nouvelle trahison, un collègue de Benjamin. Jaloux. Répandit des rumeurs sur leur couple. Des articles insinuants apparurent, le mariage de convenance du couple Moreau. Kevin. Furieux. Confronta Benjamin. C'est ton ex qui est derrière? Benjamin nia. Mais le doute persistait. Au milieu de ce chaos, ils trouvèrent refuge dans l'intimité. Une nuit. Sur un balcon surplombant la Seine. Ils se réconcilièrent. On est plus fort ensemble, dit Benjamin. Embrassant Kevin passionnément. Leur amour. Sensuel et profond. Les unissait comme jamais. Le haut tram approchait. Lors d'une conférence LGBT internationale à Paris. Kevin fut invité à parler. Devant des milliers. Il raconta son histoire, la mort feinte. La résurrection. L'amour triomphant. Benjamin. Dans le public. Pleurait de fierté. Mais en coulisses. Un appel, sa mère. Hospitalisée pour un malaise. À l'hôpital. Le diagnostic tomba, cancer en phase terminale. Kevin s'effondra. Pas maintenant, sanglota Théil. Benjamin le soutint. Organisant tout, traitement. Visite. La famille se resserra. Antoine aidant aux soins. Les mois suivants furent un mélange de joie et de deuil. Benjamin et Kevin adoptaient un rythme, hôpitaux le jour. Moments volés la nuit. Leur romance persistait. Des gestes tendres au milieu de la douleur. Tu es mon héros, murmurait Benjamin. La mère de Kevin. Affaiblie. Confia, je suis fier de toi. Et de Benjamin. Elle partit paisiblement. Entourée des siens. Le deuil unit la famille. Guérissant les dernières blessures. Kevin et Benjamin décidèrent de s'installer en Provence.
Dans la villa familiale. Benjamin y installa son atelier. Peignant des toiles inspirées de leur histoire, couleurs vives pour l'amour. Ombre pour les épreuves. Mais une ombre planait, Benjamin recevait des offres d'exposition à New York. Je dois y aller, dit-il un soir. Kevin, craignant l'abandon, explosa, et nous? La dispute fut violente. Écho de trahison passée. Le lendemain, Benjamin partit. Kevin, seul, erra dans les vignes. Le cœur brisé. Était-ce la fin? Les semaines sans Benjamin furent un vide abyssal. Kevin se réfugiait dans l'écriture. Rédigeant un mémoire sur son expérience, Mort pour aimer. Le livre devint un best-seller. Touchant des cœurs en France et aux États-Unis. Des lettres d'admirateurs affluaient, votre histoire m'a donné le courage de m'assumer. Mais l'absence de Benjamin le rongeait. Des appels restaient sans réponse. Des messages lui mais ignorés. Kevin repensait à leurs moments intimes, les caresses sous les couvertures. Les rires partagés. Était-ce fini? Puis, un paquet arriva, une toile de Benjamin. Une peinture abstraite. Mélange de bleu et de vert. Évoquant leurs yeux entrelacés. Au dos, reviens-moi. New York t'attend. Le cœur de Kevin bondit. Il prit l'avion. Atterrissant à JFK sous un soleil éclatant. Benjamin l'attendait. Nerveux. Pardon pour ma fuite. J'avais peur de te perdre à nouveau. Ils s'embrassèrent, oubliant le monde. À Brooklyn. Dans le loft. Ils redécouvraient leur passion, corps enlacés. Âmes fusionnées. Ils décidèrent d'un compromis, 6 mois à Paris. 6 à New York. Leur amour transatlantique devint une force. Inspirant d'autres couples LGBT. Kevin fonda une association d'aide aux jeunes reniés par leur famille. Benjamin y contribuant par des expositions caritatives. Le climax vint lors d'une rétrospective de Benjamin au MoMA. Devant des critiques. Benjamin dévoila une série, Résurrection. Des toiles racontant l'histoire de Kevin. Du cercueil vide à leur mariage. Dans son discours, il déclara, cet homme m'a sauvé. Notre amour est immortel. Mais une ombre surgit, un journaliste révéla un secret. Benjamin avait été en contact avec son ex pendant leur séparation. Juste des amis, jura Benjamin. Kevin. Blessé. Douta. Encore une trahison. La dispute éclata. Menaçant tout. Ils se séparèrent temporairement. Kevin rentra en France. Chez son père et Antoine. L'amour vrai survit aux épreuves, conseilla son père. Changé par les événements. Benjamin appela. Suppliant, viens à Paris. J'ai une surprise. Kevin céda. À l'aéroport. Benjamin l'attendait avec un billet pour la Provence. Là. Dans la villa. Une cérémonie surprise, renouvellement de vœux. Avec la famille et des amis. Sous les oliviers. Ils s'unirent à nouveau. Malgré les trahisons. Les peines. Je t'aime, dit Kevin. Benjamin répondit, pour toujours. La nuit fut magique. Leur romance culminant en une étreinte passionnée. Les années passèrent. Ils adoptèrent un enfant. Un petit garçon nommé Alex. Symbole de leur union. Kevin devint un militant reconnu. Benjamin un artiste acclamé. Leur histoire inspira un film.
vivant d'amour. Avec des acteurs hollywoodiens. Apportant une touche américaine à leur saga française. Mais la vie apporta un dernier twist, Antoine. Tombant amoureux d'un homme. Affronta ses propres démons. Kevin et Benjamin le soutinrent. Bouclant la boucle familiale. Au crépuscule de leur vie. Kevin et Benjamin se retiraient en Provence. Entourés de vignes et de souvenirs. Alex, maintenant adulte, les visitait avec sa propre famille. Vous êtes mes héros, disait-il. Kevin, les cheveux grisonnants, écrivait ses mémoires finales. Benjamin peignait encore ses toiles plus introspectives. Leur amour, après des décennies, restait vibrant, des regards complices. Des mains entrelacées. Un soir, sous les étoiles, Kevin murmura, malgré tout, la mort feinte. Les trahisons. Les séparations, nous avons gagné. Benjamin sourit, parce que l'amour est humain. Imparfait mais éternel. Leur fin fut paisible. Benjamin partit le premier. D'une maladie cardiaque. Kevin, dévasté, organisa des funérailles dignes, pas de cercueil vide. Mais une célébration de vie. Des milliers vinrent, témoignant de leur impact. Kevin vécut encore quelques années. Et dans la communauté LGBT. À sa mort, il fut enterré aux côtés de Benjamin. Sous une pierre gravée, amour vivant. Leur histoire devint une légende. Enseignant la résilience, le pardon et la profondeur de l'amour gay. Dans un monde encore divisé, elle offrait de l'espoir, même déclaré mort. On peut renaître par l'amour.